Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onorálla bóli Malaysiar añára Ruáingar maa bóinain, baf báiyain ókkolor perecanir hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Toi de asé aziya 9 tarík 7 mac 2026. Malaysiar mazé fotóme de asé añára Ruáingaré einla zalar ká hoilé ek lombóror mazé Mog, ar de asé Borma, Hindu ziín Bormar asé, iíne de asé uggúa bajet bani de asé, molai ókkol kiniyoré Ruáingaré borbad dibálla einla kessú hóbor aññí onoráre hoiyúm. Arekkán de asé gelde haliya dairek cót cót femili de asé bára bacalot táikke de éçe, raitta rait nici zaiyoré guragara bacca só, samana só, hé durot bair gorí dedde, einla bídiyo só hóbor. Arekkán hóbor añáre dui tin din foijjonto age diyé, añár uggúa báiye Malaysiar Johor Bari Kata Tinggu buli hoór, aññí nam fúinni aziya. Héçe de asé añára Ruáinga giyé de 10-20 bosór foijjonto. Te itará Ruáinga maa bóinaindóre dini cíkka dibálla hoi modorosa kúille. Modorosar komiti só fuain só dóriyoré niyói de modorosa yó bondó gorí félaiyé. Einla kessú hóbor aññí onoráre céc foijjonto hoiyúm. Toi báiyain onorá céc foijjonto sáte táiba, hóbor gua ki lamba óibo. Faille mor báiyain ki fottí Ruáingaye sai faribá né ki share gorí diba. Onorár hañsé mui request goróm, mor murubbi ókkole yó sai faribá. Toi onorá follow no goríle follow gorí rakíba, Facebook ore YouTube ot saile subscribe gorí rakíba. Toi céc foijjonto sáte táko. Toi mor báiyain, onorá zano, yiántu dui tin mac ódde añára Ruáinga baf báiyaindór Malaysia ziín giyé, maa baf félai, bái boinain félai, egana guccí félaiyoré aziya haz goríbálla hoi giyé dé. Toi iínor ocánti onorá fúnor. Iín kiyólla hoiyé aziya de asé, uggúa añára Ruáinga báiye Razuwang hín hoiyé. Kiyólla hoi faijjó hoilé, añára Ruáinga báiya, bái híba de asé, bicí deri foijjonto zage híyanot asé, híyanot de asé Ruáinga nái. Toi yíanor mazé de asé Bormar Mog asé, Borma koum asé, Hindu asé. Toi ibár yó de asé Ruáinga dóil héilla forisó no fa. Toi ibár muúntu nize bade Borma, Mog, Hindu beggúne biyasana goré de héilla dhoóñr dhoóñr tuangor ókkol, Mog Borma ye de asé biyasana goré de héilla fúinne de. Ki hoilé, tará de asé dui tin mac ór bóle Bormar Hindu ókkol, Mog ókkol bicí bicí thiañ ola ókkol asé hoódde Malaysiar uore. Tará de asé einla dhoóñr dhoóñr ziín molai ókkol asé, iínoré de asé ek bosóror taráttu amodoni zedún ó molai ókkolóttu kumfani gorí, héinla de asé fektiri gorí, héinla tin gunná thiañ diyoré de asé taráre kinné. Itaráttu bicí thiañ ókkol asé, ar de asé Bormar bajet loiyé, Mogóttun. Héinla Mogór bajet loiyé, loiyoré de asé taráre kinné. Molai koum de asé thiañ faile, toi kiniyoré de asé Ruáinga ókkoloré hoinla gorí foóñsaibó. Ruáinga ókkolor bisar de asé UN ot soler, bibinno zaga no soler né. Toi de asé híin keéngorí borbad dibo Ruáinga, hóraf de yían de asé Malaysiar uore yó zanaibálla kini félaiyé molai ókkoloré. Toi molai ókkoloré thiañ di kini. Tará de asé biyasana goré de híin de asé Ruáinga báiye báiye fúne diya. Añár héçe rekód diyoré nize bade fúnaiyé. Toi de asé, éinla gorí kini de asé, Ruáinga ókkoloré zala cúru goijjé, Ruáinga ókkoloré hóraf ókkol, hórafi ókkol dahá cúru goijjé. Héçe de asé oinno zati asé, Indiyar asé, Bangladecór asé, for example, bibinno decór manúic ókkol asé. Ze honó maincé de asé honókkan goijjé, Ruáingar baza diyoré de asé, Ruáingaré baza di bana di, Ruáinga hóraf banaibálla. Toi éinla tal ókkol cúru goijjé. Onorá Malaysiar mazé zará asé, tará úñciyar gorí táikko báiyain. Yián de asé sóiyi information, añárar Malaysiar báiyaindóttu faiyí, onoráre yián zanaidde, beggúne fúni raikko. Hóbor gán lamba óibo kintu báiyain. Toi arekkán hóbor, ziyán de asé Johor Bari hoó, Malaysiar Kata Tinggu buli hoiyóre ekkán nam, añárar uggúa báiye hoiyé. Tarár héçe de asé Ruáinga báiyain ókkol 10-20 bosór foijjonto óiye giyé de. Ítarar maa bóinain guragara baiccá ókkol de asé hámaká dini cíkka diya no foré né. Iínoré dini cíkka dibálla bodda ekká modorosa kúille tará. Toi óde óde onumoti loiyóre kúille kúlar mazé. Toi yala eto bosór foijjonto baiccá ókkolóre fonná forai aiyér. Yiántu dui tin din age hóbor ibá añáráre zanai. Zaiyóre de asé fulic ókkol zai, eddur mazé zaiyóre moloi só, alem só, ar de asé komiti ziín asé, iínoré dhaikké, dhakiyóre dóri félaiye. Dóriyóre taráre hoódde ki, tuáñra UN or kálloi Malaysiar mazé éilla modorosa kúlibálla ordar hontú faiyó? Héen hoiyóre de asé taráre tala mari félaiye modorasagán, zedún bacca ókkol cót cót asé, iín cóo bade dase, imam sáb, uzur cóo, komiti cóo dóri nigiyói. Itarare e diye né no de, yián no zana. Toi arekkán hóbor, aziyar hóbor. Keén ocántir hóbor soón, añárar hodún Ruáingga báiyain ókkol, cót cót héinla bára báca loi táikke. Así mazé ratiya zaiyóre, molai ókkole ar dase, óite fare fulice táibo. Tarattú UN or kard asé, uá tarare dóri nibar opcon nái. Toi tarare hé dur mazé raittara nici zaiyóre, bacca ókkol cóo, héinla edún góror sasamana, hé dur mazé buska gaththí bañdíyore, 5 minit cómoi no dóre hoódde. Ehón borilo, ehón neeli zogói buli hoiyóre dase, bair gorí dedde báiyainún, hoilla hañḍahañḍi goríyore, ocánti gorí zanar. Toi ehón báiyain Malaysiar hálot beci ocántit, añára Ruáingga báiyain dase, gorib beggún zeçé za héçe, ar dase añára Ruáingga ókkol beci ettefak hom de yíanolla buli, aziya Mog ókkole éilla gorí faredde, Bormar Indu yó zaiyóre éilla gorí faredde. Tará ettefak ói faijje Mog, Borma, Indu. Añára Ruáingga báiyain de beggún ettefak óiyore gairot gorí, tuáñra 5 tiya fare 5 tiya diyóre bajet banai, tuáñra e gorit faro. Kintu añárar báiyain de no gorér. Ruáingga kemot, rifuzi kemot, éilla no gorér. Ehón dase añárar uore kiyólla éilla ocánti aigiyói báiyain. Onora uggúa báfiyóre, zedún añárar murubbi ókkol, lidar ókkol báiyain asó, onora beggúne cántir uzu aníballa, onora bidecót asé de báiyain de yó, dhoóñr dhoóñr elómdar asé de iín yó, beggúne dase uggúa bajet banaiyóre, ze honó zagat cómoccá óiye, córkar loi cóo hotá hoi fare de héinla lidar tíya goráiyore, bidecór báiyainúnore sóoli fare de héinla uggúa tim bano. Onora mor ekká rikuwes, mui uggúa cóñço maincé rikuwes goróm de onora hañsé. Toi báiyain, añárar Ruáingga ókkololla beggúne, añárar murubbi ókkole dua goró báiyain. Onora dekór kempor mazé hoilla ocántir hálotot, kempor mazé zaga zaga gór báñgi, haindá báñgi, bade dase masum ókkol mori zargói, etim ói zargói. Kiyólla añára dase Bormar mazé zar bíça tattú accíl, añára dase foran basaibálla, iman basaibálla Bangladecór mazé zam mari aigiyói goi. Cóñço ekkán zagar mazé añáráre zaga asróy diyé, Bangladecór báiyaindóre cúkuriya. Ze zagar mazé añáráttu haindá tóitte, bade dumburu tóitte zaga no saiyóre gór bañdí táka foijjé. Toi ehón zóror zoriya haindá ókkol báñgi báñgi aiyóre dase añárar maa boinain céc ói zargói, fúrai zargói. Toi beggúne dua goríba, hóbor gán baiththá gorí, eddúr tainnó, beggúne faille ekki gorí, fottí ekzone sai farban share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.